Tus me nyuam os no nws ua luj luam lawm xwb os, nws tuag tes tuag taw, nws ua luj luam los av li. Nws yog ib tug me nyuam os puv puv zoo nkauj tab sis nws cia li tuag tes tuag taw mus tsis tau kev lawm es nws ua dag luj luam xwb. Tau dag luj luam luj luam luj luam xwb nws tsis tuag li thiab. Kuv hlub hlub nws ces peb muab coj los dob tau li no ces peb yuav muab tua ces muab xyuas hlub nws dhau, peb hlais tsis tau nws, tua tsis tau nws ces peb thiaj li muab nws, kuv mus rhaub tshuaj, kuv thiaj muab cov tshuaj no rhaub. Cov tshuaj no yog cov tshuaj kho tib neeg lawv tuag tes tuag taw, tuag ib sab neeg ntawd los yeej zoo txhua tus lawm. Ces kuv thiaj xav hais tias tsiaj los twb zoo ib yam li neeg thiab, ces zuav ceg ib yam li neeg thiab, ces cia kuv muab rhaub coj los tsau tus os no no. Kuv tsau hnub thib ib kuv tsis tau thaij, hnub thib ib nws sab heev nws ua luam luam xwb, tshuav lub taub hau tsa lawm xwb, lub cev tsa tsis tau lawm. Tiam sis hnub no yog kuv tsa kuv los muab nws tsau hnub thib ob na. Kuv muab nws tsau hnub thib ob, ces nws kuj sawv tau lawm. Kuv tsau hnub thib ib tag ces hnub thib ob nws sawv tau lawm, sawv tau mus kev txhav txhav lawm ces kuv thiaj li tau muab coj los tsau li no na, muab tsau cov dej tshuaj li no. Nws paub hais tias pab tau nws lawm nws kuj zaum twj ywm tsau thiab, vim nws mus tsis tau nws zuav zog rau hauv no lawm xwb. Ces kuv muab tsau yog cov dej kub hlua na, cov dej tshuaj ntawd kub hlua ces muab nws tsau rau hauv no. Ces nws kuj tau zaum tsau li no rau lub thoob dub li no xwb na, ntxim hlub kawg nkaus li na. Qhov nws lub caj dab do do, taub hau do do no yog peb muab dob yuav muab tua na. Tus me nyuam os no na, nws mus tau kev na, mus tau lauj. Kuv muab tshuaj tsau rau nws na, cov tshuaj no zoo tshaj plaws na. Kuv muab tsau rau nws twb ua luam luam, lawv twb tso quav ywg nws tag, nws ua luam luam nws mus tsis tau tab sis kuv muab tshuaj tsau nws, nws mus tau na. Ntxim hlub tiag tiag li na. Nws tseem mus ntog mus ntog, tab sis mus tau lauj. Zoo siab tiag tiag li pab tau nws. Peb twb yuav muab nws tua vim nws ua luam luam nws mus tsis tau lawm, peb muab nws tua peb thiaj muab nws qhov xwb qwb ntawd dob tag ntawd na. Tus me nyuam os no na, nws cia li tuag tes tuag taw lawm, nws mus tsis tau kev li. Nws pham pham peb khuv khuv xim ces nws zuav lawm, xav tias tsam nws yeej kawg tuag ces peb muab nws dob xwb qwb no peb muab nws tua. Tab sis xav hlub dhau muab dob tag hlais tsis tau nws ces rov qab muab nws tso, muab nws tso los ua luam luam ces peb mam muab cov tshuaj coj los tsau rau nws na. Lawv xav tias ntshe nws yeej tseem ua luam luam li qub xwb no, tab sis kuv muab tsau ob zaug xwb na. Tsau ob zaug ces nws kuj maj mam pais tau li no lawm. Nws kuj maj mam pais tau li no lawm na. Nws ua luam luam xwb tab sis nws kuj maj mam mus tau li no lawm mas kuv hlub nws tshaj plaws na. Cov tshuaj no zoo tiag tiag na, pab tau nws na. Kuv muab tsau, kuv rhaub sov sov ces kuv muab nws tso lub thoob dub ces kuv muab nws zaum tsau rau hauv yav ceg no na. Ces hnub no nws mus tau kev kiag lauj. Nws ua luam luam tau ob peb hnub no nws noj tsis tau nws yuag yuag lawm. Cov ntej mas nws rog rog puv puv, tab sis mas nws sab dhau lawm ces nws nyuam qhuav sawv tau no xwb. Mus tau kev nws sawv tau lauj. Zoo siab tiag li na. Cov tshuaj no mas zoo tiag tiag na. Tos pab tau neeg ho zoo los tus os kiag xwb twb tau zoo na. Nws ua luam luam lawm xwb, nws lub hauv siab hauv los av tab da quav da zis lawm xwb. Tab sis nws kuj tseem noj tau qhauv thiab muab ntsaws rau ntawm av ces nws maj mam ua luam luam noj. Tab sis hnub no nws taug kev tau lauj. Cov tshuaj no zoo tiag tiag li na, nws tseem deeg na. Zoo siab tshaj plaws li na. Hnub no hnub thib peb, nws mus tau no na. Tseem deeg tab sis nws mus tau nws nqhis nyom ces tso plhuav ces nws tom tuaj mus noj nyom. Cov tshuaj no zoo tiag tiag li na, pab tau kuv tus os zuav ceg na. Thaum nws zuav ceg ntawd kuv tsis nco qab muab thaij thaum nws ua luj luam ntawd ne. Tam sim no nws tuaj nrhiav zaub noj lawm, sawv tsees kuv tso plhuav nws tawm tuaj no lawm, kuv zoo siab kawg li. Nyob zoo na ib tsoom phooj tsoom ywg, ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus na. No yog cov tshuaj zoo tsw qaib mob laug na yom. Leej twg ho muaj tej me tub me nyuam tseem hluas los yog tej laus kuj kav liam, yog nej tseem muaj cov uas nej mob laug poob xyoob poob ntoo los yog tias no tsoo tsheb, muaj ntshav tuag nyob hauv lub cev lawm los yog nws nyiam mob laug ua ntuj tshav ntuj nag huam, ntuj yuav tshav los mob, ntuj yuav los nag los mob, mob mob duav los yog mob qhov twg sav rau koj tus kheej lawm no ces yuav cov tshuaj no coj los tsaws qaib noj na. Kuv tseem tab tom tsaws ib tug no rau kuv tus me tub noj, vim kuv tus me tub yog nws poob ntoo na yom. Nws poob ntoo ces mob mob, poob ntoo thaum me me aim ces mob mob laug lub duav na. Ces tus tshuaj no yog koj mob qhov twg no ces koj hau tau tus qaib no, ces yog koj mob tes ces koj noj kooj tim ua ntej, ho yog koj mob duav los koj noj lub duav qaib, koj tus kheej mob qhov twg ces koj xub xub de qhov ntawd noj na. Koj xub xub de qhov ntawd noj ces yuav pab tau rau koj lub duav zoo. Tus mob loj kawg kiag yog peb pob ntawm no xwb na. Tus mob loj kawg kiag ces yog peb pob ntawm no xwb ces yeej zoo lawm. Kuv khi ib pob li no ces tab tom yog tsaws ib tug qaib na, ib pob li no tsaws ib tug qaib yom. Zoo nkaus li pom tsis tshua tseeb, kuv tsis paub tias ci ci nej puas pom tseeb ne yom. Kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog cov tsis muaj mob li ntawd los tsis ua li cas na. Yog leej twg ho muaj tus mob laug rau koj lawm tsis paub zoo li lawm na. Cov nyiam nyiam mob duav na, cov nyiam nyiam mob duav, mob ib sab duav los yog mob ib sab ceg, mob ib sab taub hau no los kuj zoo kawg nkaus li thiab na. Mob duav mob ceg ntawd los kuj zoo kawg li thiab. Ho cov nyiam mob laug na, cov thib ib tshaj plaws yog cov mob laug na yom, koj poob xyoob poob ntoo los yog tsoo tsheb tej ntawd, ntog tsheb tej ntawd los tsoo sav tes sav taw sav duav sav taub hau qhov twg lawm los yeej zoo tag nrho li na. Kuv coj los tsaws rau kuv tus me tub noj ces kuv thiaj li muab qhia rau kuv ib tsoom phooj ywg tias tus tshuaj no peb ib txwm siv los lawm ntau ntau xyoo yeej tsis muaj ib tug twg tias siv yuav tsis zoo li na yom. Leej twg siv los yeej zoo tag nrho, yog leej twg mob laug los yog mob tes mob taw mob duav tej no no ces coj los tsaws qaib li no noj na. Tsaws tsaws tus qaib kom txaus nkaus yus ib leeg noj li no xwb ces koj muab hau tau noj qab qab kua daj rhuv xwb na. Qab qab kua daj rhuv xwb, mob qhov twg koj de qhov ntawd noj tag xwb ces yeej zoo lawm. Tsaws nquab kuj tau na, tsaws nquab kuj tau, tsaws qaib kuj tau, tab sis yog nej nquag muab cub los muab cub kom nws thawv thawv tshuaj xwb los yeej tau ib yam li thiab na. Yog li ntawd kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog leej twg ho nyiam hais tias tsaws qaib noj mob laug li qhov kuv hais no no los yuav mus tsaws qaib noj na. Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg, cov viv ncaus txhua tus na yom. Cov qaib tsaws tshuaj tab tom tsaws tau li no na. Leej twg nyiam mob laug, mob duav, mob tes mob taw yom, yog koj mob qhov twg ces muab tus tshuaj no tsaws qaib noj tag ces koj noj qhov ntawd ua ntej xwb ces koj yeej zoo li lawm na. Tos kuv tsaws tshuaj xwb kuv ho muab cov ntshav, tso cov ntshav, tso siab, tso plab tsaws nrog tib si li no los yog koj mob qhov twg no ces koj xub noj qhov ntawd ua ntej na. Koj mob qhov twg koj xub de qhov ntawd noj ua ntej thaum koj muab tus qaib no coj los tso ntawm lub tais uas koj yuav noj lawm. Yog koj mob laug, koj poob tsheb poob ntoo, poob nyuj poob twm, mus hlauv qhov ceg, nyom hlaub nyom ceg li cas, koj mob koj sav ntxeev leej los yog sav duav sav ceg lawm es tsis zoo li na, es mob ua ntuj tshav ntuj nag huam mob no ces yuav cov tshuaj no coj mus tsaws qaib noj na. Cov tshuaj no koj tsaws qaib noj, cov kua nws yuav dawb dawb li cov kua ntxhais no xwb, nws tsw tsw qab xwb na yom, nws tsw tsw qab xwb. Ces koj mob qhov twg koj noj, koj hau tau tus qaib no ces koj de qhov ntawd noj ua ntej na. Koj mob qhov twg koj de qhov ntawd noj ua ntej ces yuav pab tau rau koj zoo heev li na. Cov raug tsheb tsoo, poob xyoob poob ntoo, poob dab tsi los xij, cov nyiam mob laug, cov nyiam mob mob duav, koj lub duav tuag vias rau koj sab ceg, los yog nyiam mob ib sab ntsag rau ib sab ceg, tus tshuaj no yog ib tug tshuaj kho tau zoo heev li na. Yog leej twg ho mob laug ua ntuj tshav ntuj nag huam los yeej haj yam zoo. Tab sis yog koj mob qhov twg ua lawm, koj mloog koj tus kheej koj niaj hnub mob qhov twg ces haus tau li no ces koj xub de qhov ntawd noj ua ntej na. Yog koj mob nrab qaum los koj yuav tsum de nrab qaum noj ua ntej, koj mob tes de tes de taw nyob ntawm koj mob na yom, koj mob qhov twg koj xub noj qhov ntawd ua ntej, ces yuav pab tau rau koj tus mob zoo hlo li na, tsis laib mob ib zaug ntxiv na. Yog mob ua npaws ua no tej no ces mus hoo maum noj tshuaj ntsiav yeej zoo na. Tab sis txam las kuv cov tshuaj no no mas mob rau cov mob thiab tias mob ntsuj ntsoov thiab mob muaj sij hawm tej thaum ua tshav ua nag huam mob los yog tias niaj hnub mob luag lub luas tas li ntawd na yom, mas thiaj li yuav zoo os. Ces koj noj tag xwb, koj mob qhov twg koj de qhov ntawd noj na. Koj tsaws tus qaib cov kua ntau ntau kom txog rau thaum cov kua lau kiag li no tus qaib muag muag tag zog lawm na. Cov plab hnyuv no los yog koj mob qhov twg koj xub noj qhov ntawd ua ntej na. Ua tsaug rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, leej twg ho xoom cai no los hu rau kuv tau na. Kuv tso nej saib li no lawm xwb, kuv yuav coj mus txawb rau kuv tus me tub noj vim tias nws yog tus mob duav na, nws poob ntoo nws mob mob duav es kuv thiaj ua rau nws noj. Tab sis tus tshuaj no peb yeej keev siv los lawm ntau pes tsawg tiam no yeej zoo txhua txhua tus li na.